Chcem vaše kare! Dajte mi ho do úst! More, poďme. Hej, ideme. Otca i syna, môj kár nechcem dávať do tejto. Dajte môj kár. Yo, yes. Oh my god. Co je to za hlún? Teším sa na to. Ahoj! Otca i syna, drž mi piča, drž mi kokota, otca i syna. Oh my god, co? Co robíš ty piča? Nerob pičo, nerob. Hej, otca i syna, drž mi kokota na hlave, piči. Daj mi kokota do úst. Dobre. Daj, jedz na to. Daj mi to piči kokota, daj. No, to je držka. Ahojte. Co tu robíš? Ajajaj, a bye. Ty pičo, toto je dub hrozí, alebo pičovina. Co to je za jazyk? Co to je do piči za jazyk? Kurva. Otca i syna, drž mi kokota. Môžeš môj kár držať, dám si do piči. Kokota. Do ryti. Co robíte? Co robíte, ty kokot? Dáme ju nedostať do tomto. Otca i syna, drž mi kokota. No. Ty pičo. Ty pičo. Co tam robia? Jo, tu má co vlek, pane. Díky kokote. Ahoj, krášo. Drž hubu, ty pičo. Drž hubu. Co máme robiť? Ona chce kár. Nedáme ju. Nedáme kár. Dobre. Co smeješ sa, ty kokot? Nesmej sa. Drž piču. Otcaj Milan. Hej, more, to hovorí Milan? Ja nemám nervy. Drž piču, kokot.